Ina mayao ilo alofa ele mafaile oti ele mafaile ola ele mafaile angelo disili fai pule atoa me maua lulunga na vecina no lofa ele mafaile sensacional babae se ina mayao ilo alofa ele mafaile oti ele mafaile ola ele mafaile angelo disili fai pule atoa me maua lulunga na vecina no lofa let's no tui suma no manu malo fa feta Yesu querido le tui mai no manu ele mafaile sensacional vai ser ina maiau ilo alofa ele mafaile oti ele mafaile ola ele mafaile angelo disi vai pure atoa me maua lulunga na vecina no lofa leti ovea lo tui tuma no fa feta Yesu querido le tui mai no malo leti ovea lo tui tuma no fa feta Yesu querido le tui mai no malo Alleluia, amen, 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 Mamalo, Maya, Ileona. Hallelujah. Oh, lo Suma, no malo, fa feta. Yesu querido, Yesu no malo, Suma, no malo, fa feta. Yesu querido, let's do it right. No man malo. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, Alanga mai amene. Amene. Hallelujah. Favitai Yesu. Lona alofa tu noa. Le nei watato manu ma aloa le nei tai au. Amene. Hallelujah. Good morning, church. Fata alofa tu le suafa manu ma alo Yesu keriso. Ma alo le ta pena. Ma alo le sauni. Tato te o mai e tapua i le tua Israelu. Ape ai failo tua oi. Wat au le lei lava le nei tai au. Oka. Tata wala fai le manuia o le atua, amene. Enter his gates with thanksgiving. Come to his courts with praise. Enter his presence rejoicing.
the trumpets. Praise him with the cymbals and harp. Let every creature in heaven and earth with the sound of praise sing with all their hearts. Enter his gates with thanksgiving. Come to his courts with praise. Enter his presence rejoicing. Singing great and mighty is his name. Praise him with the sound of the trumpets. Praise him with the cymbals and harp. Let every creature in heaven and earth lift the sound of praise. Sing with all their heart. For the Lord is good. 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 And his mercy endures forever. For the Lord is good. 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 And his mercy endures forever. Jesus the Son is exalted, maker of everything. Come now and bow down before him. Lift your hands and praise, raise your voice to sing. Jesus the Son is exalted, maker of everything. Come now and bow down before him. Lift your hands and praise, raise your voice to sing. For the Lord is good. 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 And his mercy endures forever. Tala salamo amene tatoulu fale yona loto ama le fia. Enter his gates with thanksgiving. Come into his courts with praise. Manele flefai upue tolu ile salamo na selau. How it talks about that we are his people. He created us. We are his. Leiti o afai mele salamo ete ulu yona loto ama le loto fa afetai awa wa faya itato le atua olale me la tato le oli ai. Amene tato pepese fia ya ave foi le nei taimi o te vala awa tuai ma le fa alo tato tu lai fa mole ia fai sau atai te liliu lo tua oi mai atai lo tua oi amene mai ta o ai le o le atua I lo langa le nei vai aso hallelujah le la tato woi lu mo le atua ma le fia ma le oli amene worship team come on listen this song fire to I so siva mo le atua yo I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will
This is the day that the Lord has made. I will rejoice, for He has made me glad. He has made me glad. He has made Find my me mouth, I will rejoice. for He has made me glad. He has made me glad. Oh, He has made me glad. I will rejoice, for He has made me glad. I so see my money. Hallelujah. Oli oli lo ulotso, weyale oli oli lo ulotso, ona Yesu. Weyale oli oli lo ulotso, weyale oli oli lo ulotso, weyale oli oli lo ulotso, ona Yesu. Weyale oli oli lo ulotso, weyale oli oli lo ulotso. Oli oli lo ulotso, ona Yesu. Weyale oli oli lo ulotso, weyale oli oli lo ulotso, weyale oli oli lo ulotso, ona Weyale fia yo folina, weyale fia yo folina, weyale fia yo folina, ona Yesu. Weyale fia yo folina, weyale fia yo folina, weyale fia yo folina, ona Weyale biinga yo lamutsu, weyale biinga yo lamutsu, weyale biinga yo lamutsu, weyale biinga yo lamutsu, ona Yesu. Weyale biinga yo lamutsu, weyale biinga yo lamutsu, weyale biinga yo lamutsu, Saula fai kupuna, weyale biinga yo lamutsu. weyale biinga yo lamutsu, weyale biinga yo lamutsu, weyale biinga yo lamutsu, ona Yesu. Weyale biinga yo lamutsu, weyale biinga yo lamutsu, weyale biinga yo lamutsu, ona Yesu. Hallelujah. Weyale biinga yo Yes. lamutsu, Best to you. weyale biinga yo lamutsu, weyale biinga Hallelujah. yo lamutsu, Yes. Watu ila usiva ile tua. Hallelujah. Ulu watu yono lotoa mali inga. Ona fa yotoa malo best mafta ile tua ile chao. Hallelujah. Tama tatola. Yes. Hallelujah. Ulu watu yono lotoa. Siva. Watu siva malo watu ile chao. Hallelujah. Tawane lo oli lo loto. Faita ulanga ilo watu ile chao. Hallelujah. Yes. Yes. Weyale biinga yo lamutu. Ono oi Yesu. Hallelujah. Toya langa tu yai. Weyale biinga. Yes. Yo. Yes. Yes, Lord. Yes. Hallelujah. Best ulu watu male ori Spaita ulanga ilo watu ole neitaya. Yes. Baya tule tu ole biinga wa yo la mutu. Ono oi. Yes. Hallelujah. Yo. Yes, Lord. Jesus. Siva tuyai.
Yes. Siratia. Yes. To sawe levi inga. Yes. Hallelujah. Yes. Jesus. Hallelujah. Tupe oli lo loto Yesu. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Watu oli faitaulanga ilo watu ole neitaya. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Jesus. Ave saupati mo Yesu le neitaya. Yes. Ave la utaulanga pati. Ya bali o meu me fai leo. Meu me fai manava. E vivi ile tua. E vatu le vi inga ile tua. Hallelujah. Yes. Fai ile tua la utaulanga pati le neitaya. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Elele oi. Fama oni oi. Yau folanga moi mato. Hallelujah. Le tua elele. Le tua fama oni. Hallelujah. Lo fele mavai. E tu mau moi mato. Ia vi ia oi. Mato te fai taulanga ia tu sama folanga moi mato. Hallelujah. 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 E tu ina levi inga yo mato la utu. Che mato tu na tu levi inga. Che mato na tu taulanga. Oba ole fai levi inga mataulanga. Ole avalea ya te oe lo mato watua. Ia vi ia oe. Hallelujah. Yes, give a clap offering for Jesus. Hallelujah. Yes, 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 yes. Hallelujah. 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 Jesus, you are so wonderful. Yes, Lord. Hallelujah. Tuilumolo watuole neitaya. Yes. Levi inga we o tato lau mutu. Oli we o tato loto. Hallelujah. Tato tunato levi inga ile tua. Hallelujah. Amale fai salamo le fai levi inga mataulanga. Ole avale na ile tua. Hallelujah. Fai lau vi inga le neitaya o se taulanga. O se taulanga na namu. O se taulanga manongi. Ile fafofonga male sila le atua. Hallelujah. Tato te ulu atuai. Iona fai to toa male pese. Tato te ulu atuai iona lotoa male vi inga. Aisha o tato o le whanau o le atua. Hallelujah. Awa e whawa vaulo na lofa. Hallelujah. Tu atuai lumolo o tua le nei tae au. E te pese atuai. Hallelujah. Ulu fale yono lotoa. Hallelujah. Ulu fale yona lotoa. Tu e lumolo o tua te whaftai. Te whai taulanga i lo o tua. Yes, Lord. Ona fai toto amale pese. Ia leo tele. Ulu fale yona lotoa.
Loto amalepese ia leotele.
Hallelujah. Yes. Yes. Lord, for you more over to Hallelujah. Pamela toi ine lua se fulu malefa. Me ola fa. Olo ilumo no fali ole tua. Na to te fa pa uma I fo malalanga e pa ia. E pa ia. Hallelujah, ile au male po. Yes. Yes. Hallelujah. Fana wale tua faita ulanga ilo wotu. Hallelujah. Alanga tu le di ingolo wotu. Yes. Awane ngalo se metasiona me alofa. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes. Lefa for winner lo malos. Hallelujah. Lefa malo lo ido mai. Hallelujah. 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 Yes. Hai taulanga tuai lo wotu le nei taia. Hallelujah. Glory. Glory. Elelei oi. Elelei oi. Efia ino matua nganga yato. Ole familia ina ngala lo matua nganga. Ole familia ina le mana o matu loto. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Jesus. Yes. Yes. Na telete ena le taulanga e whai le loto o nuti mamoia. Hallelujah. Ua le whai le vi inga ma taulanga o le awa lea I le atua. Hallelujah, le ainga o le atua. Yes. No fua tu i ona luma le nei taia. Fie ulu na mamalu awawa tatou soloto tatou te ulu le me silo na paia ono le toto le alo le tua e totas. Hallelujah. Deri faftai aftai lo volo fatu noa. Yes. I've Taylor will offer to know. Hallelujah. Yes. Me fa ilie malia I lumo le atua. Ole me fa ilie malia I le fa fonga le atua. Yes. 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 Fie fato fe I le nganga o le tu. Asi fa inu mia le nganga o le tu o lo nganga I ni malie. Hallelujah. Yes, Lord.
Oyo le tue pa ia o. Le ai se tu sama oe lo matotu. Oyo le pa ia o Israelu. Oyo le tue mai le vavau e oyo le whaavau oe. Mātou te alalanga e pa ia oe. Mātou te alalanga e le lei oe. E whaamao ni lava oe. Daddy, we love you. Yes. Vi ia oe. No foto ilu molo atua. Tau tau atua oe o le tue pa ia oe. Oe o le tue mamalu oe. Pa ia oe. Yes. Lei se tu sama oe. Le tuo soi fua oe mai le vavau e oe le whaavau. Yes. E vi ia oe. Le o so au le la se i olo nungo toifu. Vi ia o iovo a. Yes, Lord. Ia vi ia oe whaavau. Lord
Hallelujah. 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 Le tue me le vavau. Yo o le favavau e soi fuoi. O le mele o lai mato o walo soi fuoi lo mato o tu. Hallelujah. Hallelujah. Yes. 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 Le paio Israel. Hallelujah. Yovo Irai. Yovo Neso. Yovo Salom. Yovo Rafoi. Hallelujah. Ole au mai le famalo longa boi mato. Le au mai le ola fau boi mato. Hallelujah. Hallelujah. Oli ole o mato loto. Fa fitaia lo lele. Aulo mato mo fie boi mato le aso. Ma le aso lo mato o tua. Daddy, we love you. Daddy, we love you. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Epa ia oe yoboa. Epa ia oe lo mato watua e totas. Hallelujah. Yes. Yes.
patilo watua. Ai se tu sama o. Vatulau patimolo watua. Yes, vatulau tolonga patimolo watua. Hallelujah. Leise tu sama oe. Hallelujah, hallelujah. Elele oe. Le tue fama oni oe. Glory, glory, glory. Hallelujah, lelei oe. Famaoni oe. Le tue pa ia oe. Moni lei se tu sama oe lo matua tua. Hallelujah. Faftai mo mea uma wa saunia mo i mato. Faftai lau famalo longa. Ilungo lau fanau. Faftai lau famalo longa i lau tino kerisa. Faftai lau famalo longa i o mato matua. Ia vi ia oi tamae fama. Tato ma oi rene yaso e manuia. Ale vi inga e fo i lau fia. Famlia lau upu fola le nei taia. Sauni fo Italia le saklameta pa ia o le famanatunga. Hallelujah. Famanuia i lau fana. Famlia i mato uma le nei taia. Famlia i pokalame uma le nei yaso. Ale vi inga e fo i lau fia lo mato atua. Mato tau tino, mato te alolo fayat o Yesu lo mato wali. Hallelujah. Vatso pati mo Yesu le nei taia. Sauni mo fa mantunga le nei taia. Sunga le fa fenga ngai atiatia. Fa malo se dat fa mantunga ala mai lalo fa aftai. God bless. Tunatur sunga atiatia fa mole. Mai sau tau langa pati le tuan le tai au. Pai wa manuia lau loto i lau vi inga ona le social media le nganga pa ia ti oe fa pupulau mata fa le nganga i le winga ole fa manitunga po le fa manatuina ole maliwa Yesu Keriso. Wa manuia lau loto le nei tai au. Langa ole whenga inga tuai. Tāna ole whaitau langa sili lava. E ulu le me silo na pa ia. E halu ma le toto le manu. E sālava la sesi. Ole lu ole atua no nofo I fafo ma tāpua pua I fafo. A ole tangata ole atua po le whaitau langa sili. E halu ma le toto le manu. Alu foi lá se le toto e alu mai. Pele fa pa ina foi pele ta pena ina lo na loto. E toso mai ele alu se e mai. Ai ele mai nga no fo le a e lo la velva nga le fafu. Ya wa. O fa le tonu fa taulanga. Ona toso mai le a wa foi ato alu foi se e toyoti foi. Toyoti foi.
O le mea tau mai ai. Ma kua matau tia lava le atua le tātou te tāpua ai. A ese le te leo le alofa ma le ono sai ma le whaapale pale o le atua i le lalolangi ma tātou. A le ngā luenga le alti apolo na te whaapongi sa ina mata o e le whaatua tua. Na te whaapongi sa ina mata o e le whaatua tua whai mai. A le e le whaatua tua i le fia mai le atua. A o le whaatua tua e tupu i le tau longolongo o le afionga pa ia le atua. O le whale sala, o le fellowshipi, o mafutanga whaelenga. I se whaafufonga i le upo le atua. A e adu i le lakapi e ki whaalongolongo, come on, kill him, kick him. A e sau le whaleo le atua. I kei loa le mamalu, ma le tau. The cost. You cannot afford to buy it. You have nothing to buy the cost. But it was Jesus, the Son of God. And by the time Yesu tama te le fie le taulanga mu le toto man. But I will go and do your will. O le ali fina ngalo le atua. A vatu oe i longa mamalu, i longa pa ia ma longa mamalu. Nga ia kako mata i lona mata ngō fie. Peo whai mai tala whai salamo i tasi le mea o te mana o peo te ina ia o wo o le mamalu o le atua. Ina ia o mata i lona mata ngō fie. Ai o le mamalu o le atua te iloa. O ai au. Ua manatu ma iai le atua. Mai tala tu spai mai o le atua fua ele mana o le atua ave o i le lalulangi ave o tongi i le lua. Fa le tonua ai o le te leo le alofa ma le anga le leo le atua na ke saunia se awala ina ia toyo o mai lana tangata i ate. Mai ina ua maliu Yesu lunga le sa taulo. Mai ua saelua ina le ia pui o le madu. O mua na tangata fai taulanga o hiai. Ma le totol man. Ai wa sau Yesu o lona lava toto. E mai o le temina maliu ai, wa saelua ina le ia pui o le malu. Wa tangata ua. A e uru fale la le malu o le atua. Te malama le leia. E le ise totongi o le uru mai. E le lua suntala, e le lima suntala fo le tau. But ma fau le soifua ke riso. He gave all. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Taimio le paseka famila tuino le paseka mai ai kopito toto le manu na fasi vali ai po mo le lau falava luatu le angelu fasioti uru matua uma lava ai kopito e lo Israel no winga alatu la le angelu le po pe latu le suma le lua po la taimio la tu le po e latu la ta fa vale le Israel a mesia le matua o la alu le matua e te fao pe la lu sona vala ale ia tu tonu le fale le ai longu ia e fale tonu e inga haleluya na lave ina mai ia ma au mai le nu le atua ile nu na fola ina ave ese mai le polonga la e ngai malato ale pola valea le fa manatu ale pa sekale le ai fai ele tala Yesu ma o le tali suanga le li po Yesu lava o ia lenga
Pai el tal suanga lea fai longa au so. Nong ia ese alfa na tuyo le paseka ia mai o ale wa fai Yesu ile pola valea. A ole ao fa masino Yesu ma sa te roina. Hallelujah. Fe mai le ole Mateo na e duas fu mo leono. Au tau mafa ila tau Yesu le malona au so. Na tango Yesu le areto. Wa faile te talo fa fetai. Wa tofi leo le areto ma vatu i ona so. O feta le yatu. Tango ia ina ai. O lo tino le nei. Na tango le oia i leipu. Wa fa fetai. Na vatu le ia te ila tau. Wa feta le yatu. Feinu ia o tau uma. Iai. A wā o lo toto le nei. Le toto le whengi ngā fau. O wha malingi ina. Mo le wha mangaroina o anga sala. Te whai atu o te le to e inu lava i le nei waina se ia o i le aso o te inu wai i le waina fau whaatasi ma o tau i le malo o le atua. While they were eating, Jesus took a piece of bread, gave a prayer of thanks, broke it, gave it to his disciples. Take and eat it, he said. This is my body. Then he took a cup, gave thanks to God and gave it to them. Drink it, all of you, he said. This is my blood, which seals God's covenant. My blood poured out for many for the forgiveness of sins. I will tell you, I will never again drink wine until the day I drink the new wine with you in my Father's kingdom. Whamalingina o le toto Yesu Kiriso o le whaamangaloina leo tātou wanga sala. O le whaamanatuina o le pāseka o le toto leo le manu sa whapena o na la vea i maile nu o le atua ba mai kalana. Pa leo tātou iai pa tū mo tusa ma le lua fe mo na tupu tau sanga o lea lava e whaamanatu mai o le tala Yesu fe mai ia o tū whaia lea mea ma whaamanatunga ia te au. Ngi e ngalolo ia te o e ngalo e tau le whaamanatunga lea. Pongi sa alo le tatu savalinga. Lea lea whaamanatu le nei aso. A iei le tala le apostolo Paulo le kalesia ngai Koronito. Na la pata iei e kalesia Koronito ina ua latou iei nisi o maile. Whaamantunga ua latou talia le whaamantunga wa peise i o se mea fole le whaale manatu tele iai. Maile le tala le apostolo. Mai o le mea ngai mauai latou i meo mai ma. Tūlanga whapenga o ani whaafita auri. Pese i ua whai ma le mauti noa le mea lai ua naonga. Tali o le paseka ia po le whaamantunga. Ai le o manatu ma mafa i ai. Longa winga e sue oe, sue au, sue tātou o le tala le ale apostolo ia Koronito. Nga la patai i ai. Le ia malama e tusa o le toto na whaamalingina, o le toto o le alo o le atua mo le whaamangaloina o ngasala. Whain tātou tūlai mai, whaamole. Thank you, Jesus. Tele ni mele leina mawale. Maliu Yesu Kiriso lunga sa tau. I fo yo o yutana muri a Yesu fo le paseka ia elei. Enalua ia pule ia te ia we mamlama iai. O petelu fo ia nga. Le ale malo se petelu longa fi au na ia Yesu. Analu lo Yesu sa tau. Ai mata le au so. Wala to so sola. E mana ia le tala al pangotale lungo le sa tau. E ui ona o iol tangata ngasala o iol tangata ele te tau ona. Ave o iol atali i pol tangata o le atua. E na ia mauti noe lo na loto. O Yesu le ma ia fayatu Yesu a fio mai lo malo. Ia mana tua mai ia. Ma Yesu le aso nei ta te whelua iai ma oi politics. Sa uni lo loto mo le whamantunga le nei tae au. Thank you, Jesus. Tātou talo, whaatai tere lawa tamai. Mātou tere i o mai fua,
I le nei tae au. Awa oe sa e tausi na e leo na e whamalo lo ma e whamalo si mai a te mātou. A moe e mātou te mafuta I lo malu mātou te tāpua I a te oe. Mātou whalongolongo a e wheta lai mai a lau upuro mātou atua. Ia ole vi inga fo I atu I a te oe whapa ia mwhamali nei sakrameta lo tino ma lo toto Yesu Keriso. Ia whaile mwhamantunga I a te mātou ia so umalawa mātou te ai. Le ngata I lea o taimi mātou te mafuta I a te ole mātou atua. Fia mātou loto I a te oe. Amania fo lau I kālesia mai lātou umalawa e talia. Lo tino ma lo toto Yesu Keriso. Ona lo suafa Yesu le mātou talo nei tae au. Amen. Amen. Praise the Lord. Para watu le ua vanol ta te lau ai. Ia e te su mai e tau au lau whamantunga ia mai. To te li watu lau. Ia whaatari si tatou. Te lia whaatasi whamantunga. Ia su mai loa.
Siafata sipea maoe. Hallelujah. Mai Yesu ua taunu o faile nei mo oe. Tau aoina lau a reto o lau waina paina tufa pe o luma. Tato te mana tunatu iai. Mai ai kupito kanana ia mai Yesu anga ili le ola e whaavavau ai o le toto le Yesu Kiriso o whaamangalo ina ia tātou ngasala o le lalolangi atua tātou te sauwhangai i le malo longa po le ola e whaavavau talia ne areto ma le waina tino ma le toto Yesu Kiriso i le nei tae o le suafa tama le alo ma le nganga pa ia. Amen. Tei tama o iatu matu mauli vi inga ia te oi le nei tae au ma le nei asu atu talia le areto ma le waina atu salotino ma lau toto le whamanatu ai pea te matou lau folafulanga te le tu ua lava i matou e te ai matou Yesu uma lava se o lava le ngata anga whamanuia lau e kālesia le nei asu iai lau whamalo longa iai lau whamalo si au ma lau whamawhananga sa au ni foi matou whalonga longa lau upu o lau upu o le suru le o matou vai o le malamalama i o matou wala o lau upu e whamamaina ai matou e vi ia oe nei maso uma e o le whaavavau tātua langa whatasi. Amen. Ia paina e alala mai lalo sauni lau loto le la le fiong pa ia le atua i le nei taeao ala atunatu le sunga i le whewhiau mo le tātou pese ia talo fo le nganga o le atua e soson mai e whaamau lama i ato e lana upu i le nei taeao ia o le ia o le tātou tupe ia pasa tupe le upu le atua ia amen ia le ri la atua tu le mini famole tātou pese ia ia wa tu le sung fa fengai ka taila
wonderful that my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Is my Savior's love for me. Is my Savior's love for me. Good morning. Ora yatu le lei taiao i le suafa manumalo Yesu le tātou wali. Lea sa tātou wha manatu lo na maliu. Lua afe tau sanga te ruai. Yo o mai ai le taiao le nei. Le mana o le toto. Le wha malo longa. O lo o le tātou wali o Yesu Keriso. Whawhera i atu le leitai au le pa i o le sauninga. Suai o tātou mātua, a dad ma mam, e lata mai ai o tātou loto. When we say dad and mom, se saula o tamale vai lo of. O foi wa ia o tama sa tu mo ta uta. Thank you, Pastor. Mas participați mo foi ai wa taala le. Ya, ya te ulua matua o le LEM le ngata i New Zealand nei. Ya, ma Australia, Samoa, Amerika ma le lalolangi atoa. Ia le li fa malolonga le tua o tātou matua. Ia whawhelai fōi le tapuinga mau sunga i whawhengainga ma whale tua. Ia, ia le li malol whātotoa. Malo fōi le tau nga luenga le tua. Maise le tapua inga na i tamama tina mātutua. Ia le li. Aia le anga le leo le tua i o tātou tamama tina. E ui lava na ia le mai. Ia ma le maa e wha la vea ai le au. Ia au lo so i fua lava le tua e wha benana fiso soani. Amuria le tua ia te o tau. Whawhelo ai pa i o le sauninga. Sunga i le whailau tusi. Ya malo faletua sengo ti a to ina faletua sengo fo ti akono bi ele le ne yaso pa ia maulungo al sauninga so stasi mafai ona mafuta le nei taiao tato e kalesia ia mai maunga maulunga se yo lava i maunga iti ia le fa ftai ile lofo le tua wa mafai ona tātou wa ulia maile nei taiao wa tātou la atu ile masina e so o mal masina muli o tausanga e fai taula ile lofa le tua to e valua vai aso ia ona mai a fo ile le nei tausanga ia le li ia e to so sto specifica le ai ia o fa ftai mes pati mo la to le nei taiao. Ole avanoa maulunga whaftai matua. Ia te no whata ita mawhaitau ia avanoa au mai. Peia o lata te avanoa fulia le neitau sanga pe a whaitau le mātou whaasolonga. O whai atu ia pasta miama sau o e oso le vai aso le nei auto e oso le si vai aso le. Ia. Whaftai le tua i le avanoa. E la unga ina ai le tātou pulela. Le pulela a tātou mātua e le whaingofie. Ia e tate confident e tate la unga tātou lotu. Tātou pulela, tātou te masani a tātou tala. Masani fo tātou lotu ia le tātou fo i style. Man tua ese au wala e mai le tua e tapua i atuai. Tonu o Israelu e fitu to inga tapua inga. Ia ese fo i le au wala tātou te tapua iai. E le mawhai lau na whaapea mai le lava a inga pe whaapea atu tātou. E whaapea ale whaingo le tapua inga.
le ai faali mai a le atua yo tātou mātua mai le amatanga o le ngā luenga. Le lava wo o mai le nei aso tātou te tapua i a whapena. Ia le li au tātou le tino keriso. Sa tātou iei le weekend, pe a whapena e mai moa mai, ia inisio whaunga sa whaunga ele tātou falsa, ma le nei fo i ngā luenga, whaftai le whaunga le atua, ia au mai whatasi ele tino keriso. Ia to tele lava lotu sa iai, ia me se fo le whaunga na nafi sa whaunga ele malu le nei. Ia ai whaftai le atua, ia ua whai tātou ma so tanga fo yo isi uso tātou ai ngai le li. Ole nei la tai au, la tātou woi la fionga le atua, e wha malo si ai tātou. Le tātou tusi whai tau le nei tai au, le mua le koronito le mta au pas fulma le lima. E umi ale tusi tātou whaitau ia iei wa lele umi le aso sa e whaitau whai upos fulma le lua ia whai e leo whai upule whai e te tātou la unga tātou whaitau whatas ia po ia ele Michael whai whi aule tātou whaitau whatas ia lela wha leo tele atu la Michael ole mo mol kon nitu lam ta pasuma lima fa yu pasuma lua amolo tu say amen. Ya tatu fai tau fatasi ia a fai fo I watala ina keriso wo toe tu mai na ye wot. Pe fa pe feo na fai mai o isi o tou. Ele ai se toe tu mai o e wot. Ai a fai ele ai se toe tu mai o e wot. O wale toe fa tu ina mai keriso. A fai fo I wale toe whaatu ina mai keriso, pa ua whaalea ngā le mātou tala. Ua whaalea ngā fo I lo o tau whaatu atua. Ua vea fo I mātou ma moli mau pepelo I a le atua. Ua moli mau I mātou I le atua. Na ia toe whaatu ina mai keriso, o le na te toe whaatu ina e. Pe a fai e mo I e le toe tutu mai e wot. Awa a whai e le toe tutu mai e wot. Pa ua le toe whaatuina mai keriso. A whai fo I ua le toe whaatuina mai keriso. Ua whaalea ngālo mātou whaatuatua. Ua nofo sala pea lava o tou. Ile malea fo I. Ua whano e ua momoe ia keriso. A whai e ngata ele nei o langa mea tātou te whaamoe moe ia keriso. O sili lo tātou mā laia I tangata umalau. A ole nei, o toi whaatuina mai keriso I e woti, wa avea ma wha polo polo o e wa momoe. A whai wa o mai le oti talu tangata, wa o mai fo I le toi tutu o e woti talu. Wa wha peo na oti uma ya ata, e wha pefo. Ai pe tai e to tasi malona lava tofu. O le wha polo polo o keriso lea. E mulmuliane o e wia keriso e to e tutu I lona fioma. O na o ai lea I le ngā taanga. E tu ina atua I ia le maa lo I le tua. O le tama lea. Pe a uma o na wha o matia e ia o e wasi. Ma whai pule uma. Ma e maa lalosi. A wae te tau o na pule o ia. Se e tu uina e ia o na fili umalava I lalo o na vai. O le toi fili e wha o matia. O le oti lea. A wawa tu uina e ia o mea uma I lalo o na vai. A e pe tae ina ua whai mai. Bo tu uina I lalo o mea umalava I ati. Wa I loa tino ai. Bo vavai atu le na ia tu uina I lalo o mea uma I ati. Pe a whai fo I wa tu uina I lalo I ati ia o mea uma. Ona tu uina le lalo o lena. Ina ia pule au au le tua I le au au mea. A wha pe fea. Pe wha pe fea he wa papti sui o e wot. A whai fo. E le to tu e
Ono lea ea ua papatisinai na tau masui o e Walt. Sea fo e pangati ai ma tau I tu aso malaba. O te au ngani le mita mita wa ia te au ono o tau ia keriso lo ta. O te oti ia sufai so. Sea e te au ngā ia te ono o ta umata. E pei o le tu o tangata. Pe a whai e le to tu e Ward. Nā tātou ai mai. Wa tai au tātou te otia. Aua nei wha seina o tau. O le whiwa I maami o leanga ai ami. Nā la maia I le ami o tau. Aua le angsa. Aua ua pou li uli nisi I la le atua. O te wha pe atu ia te o tau. E wha mamai. Ia, wha manu mai le atua le whaitawina o lana fionga pa ia. Nei se I o I le wha vavau lava. Na le lua whai upu e fia wha mawhaino le launga le leitai au. Ai u whaitau a tō le parakarafa lea. Ia, mina ia tātou malamalama I fo I le winga. Whai upu tol se fulu. Sea fo I e pangati ai mātou I aso umalawa. O te au ngani le mita wa ia te au ono o tō ia ke riso Yesu lo tātou li. O te oti I aso whai soo. Amene. O te whaolutala le nei tai au. Serve to be sacrificed. Au auna ina ia whai taulanga. Amene. E tele a au nanga. Tātou te au auna I le atua a toa matangata. Au auna I le lotu, au auna I le ainga, au auna I so se mea wa amai le atua tātou te ngā luenga. Ai, e iai le tā ua o le whaitau mo o whaitau ai. E ta tau ona whaitau langa le au nanga. Amene. A le whaitau langa le tātou au nanga I le lii le tātou worship. E leo se au nanga. E mawhai ana au na. E mawhai au nanga lue. Io tātou whaiwa. Ma tiute wa mai a tātou. Ai o le fasili o whai ma au nanga o le ami o tonu. Po o whai ma tau langa I le atua. Amen. E tele mea tātou te whaia. Tele mea wa whaonga I nai tātou io tātou tiute mo lo tātou wala au. Ai fasili ngia o whaitau langa le belena. Amen. O mau ai le vi inga o le atua. O alua e ai le na namu le vi inga. Hallelujah. Ia whaim tātou au nanga mo lo tātou whaiva mo tātou tiute. I le whinga ngalo o le atua ina ia vi ia le atua. Mo mua be telu lam tāu pa iwa e masani o na tātou whaalongolongo ai. We are called and we are chosen people, a royal priesthood or king's priest. Wawala wina tātou ia Yesu, ina ia whai tātou matupu mau si taulanga. O le wala wina whao si taulanga I tātou, e tatau ona tātou whai taulanga. Say amen. So se tangata ua wala awina le whenga inga fōu, e whai ma whanau al sili ese, e tatau ana whai taulanga. Amene, I le whenga inga tu ai len sau noa tu ai le whai whiau, e tasi a I le tausanga. E ulu ai le whai taulanga sili, e momoli taulanga Israelu, I lumo le tua. Ai sau Yesu whaalatalata mai le mamanu o le tua ia I tātou. Wa tātou talia Yesu o ia, o le ola. Wa wala au ai tātou e whai matupu mo si taulanga. E tatau ala ona tātou whai taulanga. A tātou whai taulanga e whai taulanga I le atua a toa matangata. Amen. Nei tātou whapeana o le atua tātou te whai a iai mea silisili. Tātou te whai a iai se tātou whai ngā fo I lea. E o le taulanga e whaamatala ina ile me fo I lea o le ufuai. O le loto fuai. Ua e tiai atu se mea. Ua e fuai atu se mea e te leto e sau noa iai.
Amene. E mawhai ono o whaia mele lei o le lotu. Ai ala te me toi whaia i la utala i le mele na pe a whaia le o se mea ua whai wha taulanga. A le whaia ma taulanga e uan wha pe ana le sea noa le matau ainga. Ana le sea noa au, ana le aia matau e le mawhai on te wina le falsa. Amene. I want se muai ina ua iai le lota foai e te le toe sau noa iai. Say amen. Mea na tau le taulanga e whai taulanga i le tua ua mu. Amene. A tātou o mai ma tātou se fulua i ma tātou taulanga o mea ia ave le whale o le tua. Le aia se mea tātou te pisa ai pe a tātou malamba lamba i le fionga a le tua ave me le whale o le tua. Amene. E tele lotu e tele maftanga e tele fo isi mea. Wata ape malatou ona o le mana o le tangata su suela na mea wa ave i le tua. Amene. A ave i le tua fai mataulanga. A fai mataulanga o le taulanga wa tia iatu. E le toi fai iai se tala se tas. E le toi fai iai se fa lia o le tangata. Amene, mele o sfai ai mafo, mele o puli ai le siva nga tele la to mea. La to e la titi a me maua. Sau Yesu fai le tangata le na fai le luka na sful malaiva. Fai le mau oa ya ave le taulanga le mau oa. E sau se tina sau se tina lava na ona nai mea sa ya te ia. Amene. Ona siaki le Yesu fa mai o ai e sili lana taulanga. O le mau oa e tele ana mea. Pe 4 miliona na ia foai. O lai lava me te tono langatanga. Po o le tina e la ititi ana mea na ave malono loto. Amene. Na opu e mai le fi awa le atua mo tatou i le neiva yaso e peia confirm mame uma. Mai le la asosa e o mai le asosa e o le tatalo ana nafi. O tātou te au aunaina le atua maleloto. Amene. Ona laua wala au tātou i le tō whinga le nei, the holy priest, tātou te whaitaulanga. E te whaitaulanga i lau whanau. E te whaitaulanga i lau te olua. E te whaitaulanga i lau Filisipi. E te whaitaulanga i so se matātao le lotu. Whaitaulanga me uma. A whai mea po le mea te whaia ina ia maua se mea le atua i mea tātou te whaia. Amene. Hallelujah. O le wala au la mo tātou. Whai mai a whai wa fō ina mai e le atua lo na alo mo i tātou. Ioane tolu whai upus fulma le ono. A wā wa whapea lava na alofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia fo ai mai lo na tali pele to tasi nei le fano se tasi fa tua ia teia ia mo le ola i fa vau mo mua le Ioane le apostolo nda pe tolu fa pe suma le ono au ba le mele wa tatu lo ai le lofa le tua wa ia au mai lo na alo Yesu Kristo su ia i tatu o le mele ia fo ia tu tatu wala ina ia su ia i uso to tele. Hallelujah. O le tātou wala aula le nei tae, o le maa nei ala u whai tau, le lua u whai upu. Hallelujah. E whaama natu mai ai tātou, le mea le tātou te iai. Ua levo na tātou lo lotu. Ua levo na fola le fionga le tua iai tātou. Ua levo na tātou o mai ma tātou whaia mele leile maa lo le tua. O sisi ai le fua o le atua i le melelei le o tātou whaia. Amene. A whaia te fua ai sa mea ono ke riso, fua ai maleloto, au ono maleloto, pei o le afionga le atua. Amene. E ai a te me whiau wai a mea al tangata. E whai a whabea o, ana le ai a lau whanau, ana le ai a utupe, ana le ai a lau pisinisi, ana le ai le mātou ainga. Hallelujah. Whai au auna pe au auna ina ia whai mataulanga le auaunanga. O le tātou matua le nā.
Leala, o whaanga lola o whai upu ia na whai le whai tau watu. O le tusi lea, ia lea laua, o lo whai tau ina ai le mata upu le toi tū. I le toi tū oe ua oti. Whaatusa fo ia Yesu I lon toi tū manu malo. Ai le whaasea le wei I le apostolo. Ona oe la tau te moli mau ele ai se toi tū. Whai mai whai upu tolu se fulu. Sea fo I pangati ai mātou yas uma. Why are we doing this to our life? Ai se ale me mātou te wha pene iai sei tu lou. Pei mātou te ngata wha valvalea sei tu lou. Why are we constantly putting ourselves in dangers if there's no resurrection? La fa sanga lo polo mo fai a fai ele moile tu. La me mai mo full time. Ta ape. Alu tanga telo na ainga fa sanga tanga telo na ala. Amen. Ai wo man fetala Yesu wa ne yo le ala lo pumoni maleola. Hallelujah. Praise the Lord. Wa ne yo le tu. Maleola tala le Yesu na fai fo ile ina ua. O te tamo la salo. Tua e la salo pe e mele o Yesu. Ia, va pena foi o tau. O une yo le toi tu maleola. O le fa tua mai a te au. E ui lava na oti. Ai ola lava ia. Le ala wa tali il vasili. E le mai mawal mātou taimi. O e fai mai. E le o mai mawalo sau le lotu. E le o mawalo uola e ofo i le tua awa e moni. E iai le ola I tu atu o le oti. Amene. A fai e le ai se ola I tu atu o le oti. If there is no resurrection, why are we still here? We just pack up and go home. But we all believe Tato te tali tonu wa umona maliu Yesu, wa fetala Yesu, o iol toi tu maleola. Mela le leu tato iai le nei tae au mai sau pati mo Yesu. E iai lau tato nunga al whaila aunga le nei tae au. O tato uma ua tali tonu e iai le toi tu. Say amen. Tato te toi tu mai le manuia. Praise the Lord. Ona fa sanga lo le apostolo le fai upu le tolu sulma tasi pe wa fas esela mai fa mai o te au ngani le mita wa ya te au ona oto ya ke riso Yesu lo tato wali o te oti yaso fai so o te au ngani nai tautala Paulo I le Korinto. La e nofo le whalpui ma tusi mai o te au ngani lo mita. O le au ngani le whamatala I e pe maa lie pe au whaitau Easy Translation. Pe a ta le matua study inga le fionga le to e mawhawa se lo to mawhawhau. King James whapea lona whaitau ina. I protest by your rejoicing which I have in Christ. Whai mai a whasa moa ina. O te e lo tau woli oni. O te le fia lo tau woli oni. Pea e tango e whasa moa. Ai na o sua le winga. Protest means solemn affirmation. E matua o tau tino ma le wha maoni lo mita. E moi lo mita. Koronito o te matua mita ia te o tau. E leo se te mai mita leo te nofo ma. O te nofo le fale pui ma o ma fau atu. Ma o fa longo atu o le ase tala e tau te au mai ina. O te mita ona o tau. So I beg, I bleed for you. O te au ngani I lo mita. Hallelujah. Praise the Lord. Tele a mea tātou te mita ai. O te au ngani lo mita ia te o tau.
O lo tau oli oli na tau te oli oli ai. Na tau maua mai a te au ona o Yesu. What I have in Christ, now he have that joy. So, I'm so proud of you. Hallelujah. Praise the Lord. Ai nei se mea sa e tataloina. Sa e tapua ia. Ma e manatu ia manuia. O to inga langona ia. I think Paul said, I'm proud of you. Malo, I'm proud of you. Well done. Lean tatua ia na nafi. Tua e ai tua i o lesi tama ina ua sauletina e a watulanda certificate. Mwala au mai. Ani sa vali le mu. Le tei wai pa u. Ai val au mai le pito lea. Malo faya inga lelei. Malo le tau. Wa e faaya le tatou ainga. Fa pela ngona na la ngona le apostolo. I'm proud of you. Malo le tau. Malo le tapena. Hallelujah. Afai ole tatalo tatou le tatalo le ia manuia whanau. Oka Samoan barons, man. O nei na manuia whanau. Oka. E alu a toa ula lole. E alu a toa male ula lole le whaiaonga. Whawhanga atu matamaiti a onga. Pe a ona fia le Samoa. Amene. A ona fia le tangata Samoa. O. Te itu lau. E awatu uma mea ia. A fia le apostolo. E whamataleina. O te tau tino. O te whamaoni. Matua o fia ia te otou. Tu sabe tau te leaga. Tu sabe te whale ton. O te fia ia te otou. Hallelujah. Pe ia o tātou matua. Po le leanga o tātou whanau. Po le ale whaatamala o tātou whanau mo tātou ainga. Tātou te fia aisea. Sia ua mea. O nai a tātou a menti. Hallelujah. Pe whaai ai mawalalo le si vaenga ma tilo iai ai te tilo oil whamurianga. It's a blessing to me. I was praying for this one. Na o tatalo ai. Te mimita uia. Pe tawhelo na isu. Pe alana o te mimita. E isi tamaititi lena yan na fii. Yeah. O te le lopo le alengo le mai whaasa o mwele twisti ya. Autism ya. Autisti ya. Whapea ua le twisti ya. Yeah. E ti ngā lana matu. Ai ese ale loto le tinala ilana tama. Lea matu te tilo atu iai. Al tina e ongal tama. Na o ia e malama il tawe titile. Na te ilo le whaale tonu ma le mele iai. Na te ilo le leia alo na alo ma le mele iai. Whapena fuila le apostolo. Koro nito ele o se atu, ele o se, ele o ntangata foi, le lei pe atatu whaitau iai. E tele whawhita auli koro nito. Alai mi mita paulo ia. Ele o ai la paulo le mea le tupu, la eva ai le unga. La eva ai paulo le mea tupu mai. Hallelujah. Mai le tusia e pelu lam ta pasuma lua fa mua lai fa mata ta to le potonga to tele. O ame ta to le mata po la va ai mai ele potonga to tele. Ma cheer up mai ta to. Ma fa pe mai come on. Fa malos. Ya. Fe fo ile cheer up mai le tato tamba le na lula onga tambo Eric. Le fa pe mai o ainga fa malos. Ya, ma le tatu te talo fa malos.
Ia, male mata mai o le lalolangi ma whaapea mai whamalosi. Wai, tatultila Samoa lava lau, malo le tau, malo le whamalosi. Hallelujah. Praise the Lord. A o nei na tali le tua le talo. E sili atu le, te le toe wa ai le tinga, peia o le tina, ua whanawina tama. A whanau le pepe. O a tinga umana tau ave mai ai, e le toe mana tua aisa o le oli. Melan fa mai ai Yesu fa ai na lang oli sa tu yo na lumba, na lef, na fa tau va ya te yele ma. Amen. Praise the Lord. O mole ola fai tau langa, e tāpua. E tilo. E va ai, boa mai. Praise the Lord. Ole mi mita la leo le apostolo. Tate mi mita i fo i mataita. E iei sa tatalo, e o mina tatalo. E iei fo i la tau na sita mai taimia tatalo tuai, whaasanga le lei mai. Le lei mai te linga se tulou. Ai ele si vaenga wa o mina tatalo ai, awa ngala e taita, ta whaalongo ai, wa whaolaina. E iai le taimi o le tua le tangata. E te tau ia tātou na o sae. Hallelujah. E te tau na ia tātou le ona sae. Le fa pele mo mor konetum ta upel mo fa polus mal fa sorry ole kalatia fa pesuma le iva tele yo tus me te ono yo tinga o ono ina ia tino mai ke riso lono wingo le mele lo ono tele va aia te kalusia ia la le aso alo fangi ai le mele se alo fa mai le tua e fatalitali le aso e tali ai le tu le aso e tali le lei ai. Amen. La tilo la apostolo. E ngalo umona tinga ona oli male fia male mita ya itangata ia wala tu mo le fa o le tanga wala tu mo le oli mai ya te Dei bakor kako i pula mal pauso. Hallelujah. Ai ba ai lan fai ungol fai up. Pangale manai. Pangalo mita ya te oto. Le telo le taimina o tangi ai mo oto. Ai o te ta watu le mele nei. I die daily. O te oti aso fai so mo oto. Momole ola ai fai taulanga. Oti. Tele fai atu nei tatou te whioti. O le oti le i giving life. E tūlo wola. Ai sea, i aile wha moe, i aile mea la tatou te mana na oe. Hallelujah. Linga luenga le nei. Na i aile atou na tūlo atou wola. There are pioneers of this ministry. Those who put their shoulders on our ministry. So soani o tātou mātua. Lea la o mātutua. E le itu fua. Na tū le ola. Amene. Whai atu le tua e alu Samoa. Le tua te sau. Yeah. E iei la tō na tū o la tō wola. Ile ngā luenga le atua. Lea wa manuia, ai lato. I admire these saints. Pastor Mikaele, Pastor Fou, Tia, Poamo. Lato ia, le wa matau na seniors, la mele weko. La senga luka ko iai. Kamo mang malo lo, ngā lue pea. Lea la wa mai Mikaele sorry pastor. Lea wa matua to ina tato tilo nei a Mikaele peye. Ai o le tangata na tu le ola. Te mana tua le fale le sa faile lotu i oi man Rasco. O ma wa Mikaele ma fe fai uma me tinga anta le loa
temi la wai matua mi ka ele ta me lo taulu foi le bueno mena sa pe ia usa tali foi la mi ka ele matua fai me yo le lot o ina foi la no ulo fai le moli nai mai daddy ole I oi ale fa nga luenga e fa tonu mai ai o le waya le e tolu waya tu le waya le I tu waya uma moli el fale o te fa fetai le tua ana matou leo ese matai watu le silo tu foto a mul fale lai tai o ta teia fa mai wa mu fa ku vi ia le li mo le poto fa tonu mamau no fola to ina o fa tonu mai tu le wele I bili la ia fa mau fa olan moli wa bola amen ele umia ne se kale sia lana watu ai mul fale la fiu su e po la me mo wa e masala o tato wa there's a cost to pay le foi sao no ia suga e ia le tau to tongi lola a fai wa au mai Yesu lo na ola mo tato fai mai atu watu foi o tato wola ina ia ola ile sitangata hallelujah young people you know our youth and our children yeah you must remember that someone's dying for you every day I also kiki au kangi o mafafa oi ke ia le waka fa au ke ia le waka tamalele o te le ai ai sai ai tangata na oti moa let me say this to our young people. Your dad and your mom, when they go to work early in the morning, they left your home at dawn, came back at night. Mostly you're only seeing your dad and your mom few hours. Ai fa pela mele nga alu umi lo tama. Ele lo atato la tu lo nola. Ale alu fa nga aluenga. Le ola moli. There's no bread and butter. Ele ai se me ilungo le laulau. So se mea mena fa te aola fa ta ulanga le tama na te loa alu fa nga aluenga. Ele se sui o ai pa o se tulo. Ale fa ta lia tu le ai. Amen. Most of the parents, they go to work without lunch, without money, thinking what we are going to eat tonight, paying our bills. Hallelujah. Yeah, ma fofau yai. Ole soifuanga le tatu fa na inei. They are living in comfort zone. E lo la tau tamba mal tina la tinga fia moe le lava le moe alet ma fai tongi le me le no foi su le me ai a fai na fo ai mai le soi fuo lo tato li mo tato na o mai to a to lon soi fuo o le fo le ata le tato te faia tato te fo ai fo tato ina ia le leis ele o mo tato amen. It's our future. Hallelujah. No fo mo tilo I le manaya ale faia le au nanga yoti el tangata say to lo woti let fat give your life tato tele fioti ngalwenga le tua amen. Tato tele sa pe saufa fia fono jacono pe saufa fia fono fa sa saufa fia le lotu a ilo lo duty. This is our duty. O lo tato faiva le na mai le tua tau yo ti ai luas futasi tau sanga o manga le lua me le fai pese ai le inga le lua mai pasta Miriam o le melena o le ata na o te va ai yau na hoti ai na ele ai ata si me silia tu ya maua pese felsipi on time
If I made something on time. Because I know that's our duty, or my duty. It's our one, tau reference, tau one, il, taimila. Leo se mea la whaingo fie, na tuu iai leo la. Lea la wanga lue me tātou whana, vi iele li. Amen. Se ilonga tātou te ola whaataulanga, tātou aunanga, for to our last. Mea mo ia mea na, that's the true. Amen. Hallelujah. Our flowers man, yel tattoo worship team. I love our worship team. O maile pokalamele na o mai. I request we want to hear your worship team. Wakakalo ya hoka ko le mele wa few la so. Te few tama fai le mele tama ya male le tangola au le le pese. Wa la le instrument le tele la pese. Yana mangale lo mele mal fatua yana esawi ya oleo ya ai fai ya introduction pes le la tu fa longa telo pes le ya ko introduction ya umale na pe o me foi le fai le tu sa pena mai le tu pulanga le o leva ngo fa longa ko fai pes fa pe mo ya la utala okay fi wa fai fa ka fa bella e him zala ukam e ka him sala o kama kongi le fa pese o walua uia I taught myself playing keyboard o lo ma fa ya mo le stand le wa ka ko ese ale le me pese fa ka kongi lo tu ya ka o lo tu so pentecost Peye ese la vale de menta mafo o lo fa fitai nai leli. Wa tali le tatalo. Ele o le taimi o matou. E te fiu e fai atu. Alua ia faila wa onga tam foi ya o sa foi le fa kafa pe ele aya. Le ala wa fai ele tua. Mi ia le tua. Ele o se mena fau se taimi tas. O le ngalu nga fo le tatu ngalu le pen o fai atu. They are pioneers of our ministry. Na tuola tuola. Al mele. Ale tu ia ile ola. Ele fana wina sesiola. Amen. Ma nayel tatu auto pelotisa no atu. I have the history of our ministry. No ofa na wele lotu le nei. Fa ma tu ma dad. Te lo o ma mea uma. O isa moa avele lotu I vaitele ta milo o I saina ta milo foli vaitele o le lotu o I leva si umu piso meia ke vai yakoi faia ele tu au tangata na avele lotu tele ya hallelujah na lu mikaele sa mo faila na mensiona o ke akar ke minga ngar ka peser ka paul me ke le mikaele ka o sa ne ile ali satani fa o so ya chali la joina siliai so la e pa wana ole temi e te fa longo le tangata tu ia ele tu mea e sa ole kakoliko ma yo ia nga ole fa kolusia nga ke le fa kalkus pa ia ai sa mi ka ele fa ka markus pa ia mako la kwa ngei alu isa moa fam ila meki alu isa vai lingo sapali ka amilo ai avel kala lelei ha pesole le toana tu ele tangata. Can we do it nowadays? Amen fango fiale la il tatu le tio fa talo fatu ya tio to ausali wolem find matu to yat le wa matu tala ya tio to le temile le fa ngata tau le internet male wifi ma meya amen. Praise the Lord. Amen. Se ma fo pe se sina e oti pena le oti nga u voi le la le me alta to oti le me ata to lo winga e nga u le me ata to le oti la le fa ya tu ai ole ola wa fo amen.
Ia foi la te mi wa te tele ia tātou mea. E foi le te mi wa le aini ia tātou mea. Ai esel whaaftai le tua. Le pokalami le tua. Uia. O loko iko uia te mi foi le ta o le inflation. O inflame me uma wa. E te tuai tātou tupe wa. Wa le tue mon ma losi nan wai. Ia. Aso ho e lao tele ale mele. Fai mai lo le tina. Ia. O tale alu o tamai. E le yaso. La tue lei. Fa yaso atoa au te whaingaruenga. E fa tau tu msau mea ai. Ya, alu ma lesi vai yaso. Tolu le vai yaso lesi vai te le mea le account. Kava o mai waso. Nofo. Ya, alu. Fa kua miti ai ale mea. Toi fai mai fa mole. E mfaina ta nofo le yaso. Fai atu ile suafo Yesu ya malolo. Awe te mai, alo malolo, we need money. Hallelujah. Le manao ai le tua te ua wala au wha malolo. E wha pe nala ngona o le molitele o mea. Lea mana ia lea tua pe o le mauoa. A tele ana mea, la e tele aisi mea. Ai lea i loza mea. Te ia Yesu alo wha mai le ainga nei. O wha mai le tina. Wale mwhai na aduwhai ngā aduenga. Wale maua me te toge mea ia. Hallelujah. We need Jesus every day. Say amen. Hallelujah. Ia. O te tonu ato o telefo inisi. E whaalongolongo le leila. Ma o ile tato manatu natu. Someone. O tato matua. Na lato au mai le tala leia i tato. They pay the price. Na lato tutongi le tau. Fai lotu le tai au, fai lotu le fiafi. Ai te ua mau atu le sitemi po le luata tangatalu ai mfisili atu. Lama ule toi fai eni lotu i afiafi. Mai ole mea le lewa iai, ole suinga le lewa iai, fai ale lotu le ainga, ai le ai mari lotu e fai. Le mea lawa i Samoa. Whaafetai le men tu talinga mea tātou mātua, le tātou te olai. Amene. E sa o ai mana o mia e Samoa le atua. Praise the Lord, te mi manuia. Ia, ele aia ma se ai o lo na fa le tonu le tu ai alofa mai le. Ia mātou. Ia. Kasifia, no, tiki a malang. So sacrifice, living a sacrifice life. Ia, o te saufa ata ita ia e whailo ta ita tiute. Ti ngāle vai, fia moe, e te sau, ta te sau a ongolea. Kula kola. Aka le alu wa misi le mea lea. A le whai alo tiute wa misi isi mea te tau na whai. Hallelujah. Praise the Lord. Ke le ia kusi whai kauso lea. Wai leo paulo o mea sa tinga ai. Na o ina ai o ia usu sta. E pelo lima whai upe lima so le ipa. Hallelujah. O sa'i a le atua. Whamisa ono sa'i le atua. Wha pēnā fwoi tātou. O leo onga le tātou on sa'i i mea tātou te whaasanga i ai. E iai a le teimi o le atua. Pea sa'a o tātou loto. Amene. Le wano mātou te talo. Whai mātou fon te talo. Ma te talo mo mātou ainga. E whaolaina ia. Whaolaina ia. Ai te iwota te ia pa o tele finistau sa. Ko mātou whaolaina ai lea. Whaolaina ai lea. Ia la ua, o lātou wō, ma lātou loa le atua, i le ala leo tātou uia, ta lia Yesu. E saundia la le atua, e iai ma le mele te tone tau, o le ono sai. A whaina ono sai mwha pale pale le atua ia i tātou. Whapena whaina tātou ono sai mwha pale pale. Amene. Praise the Lord. Tā ua whaia le mea tātou. E iai so le pe vave tiele le temba, whai le vave naita. A whai atu loa le mea ua le whitau i le tamai titi lea. Na whai atu ia te oe te tamo e whaapea, e tamo e whaapea. E pe e manatu i tangata lai o ai le manatu i lantatalo i le tamai titi. A mene mana ia tala de sa se tamai titi o na sasa i lunga i nei pe a whai ala tau tau lotu. E mana o mia le tātou whaapale pale, mana o mia le tātou on sa ia whain whaapale pale le atua i o tātou tangata i le tātou lea se i tulou. E te tau fo i na tātou whai i le si tangata pe o na whai mail tusi. Amen.
Memol muti. O e o laina le soifua to e tuo ke riso. E whaapaleina I lona manuia. Those who live the resurrection life of Christ shall be crowning in his kingdom forever. Whaapale, crown. Amen. Lua le Filipi. Tau pe lua. Misi se tusi fai tau watu ya. Tau pe lima. Ia te tau fo ilia lava menatu sa ia ke riso Yesu. O ia sa winga whaatasi ma le atua. E le manatu o ia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma le atua. A ua wha mau lalo e ia te ia. Ua winga o ia whaatasi ma le polonga ina ua whaia o ia whaapei o se tangata. Na ulo fo o ia ua tino mai le tangata. Ua wha mau lalo e ia te ia. Wana ana wo o le maliu le sa taulo. O le mea lava lea wo matua whaea ina ai o ia le atua. Ma fo ina atu ia te ia le suafa sili suafa umalava. In order to get up there. Kalia le oso ilalo. Se tulo. Talia te mi e wha mau o lalo inai. Amene. La tato te fia manuia. La tato te wala au whamai le atua. Oso mai I. Ai te mele mana o altanga te le awala le atua. E le tusi fwele e le wha popo a. Pasta fo. Lava le mena le wha popo la mele lei. A kopo ia. E wha popo le. Lesimea. Ai foi me to ese. Amen. Whamai la yo le sunga ya te ali. E le te taua no wha atasi le positive. Ma le positive. E te taua na negative le sipito. I positive le sipito. In order to get the light. A wha pe positive ma le positive. O le me tupu. E mu le maa o le tavale. Pe pa le moli. E tau mai e tātou. Ai le teimi o le wha malos. E foi le teimi ngā lua mai le tu ina ia tātou ui se ala mau lalo. A whai na uia Yesu le ala I mau lalo. Na sau e maliu. Lale wa tu wa wha e ina. Wa fo ina iai suafa e sili suafa umalava. Amene. A tātou talia le loto wha au na lea. Fo a ilo tātou wola. Ina ua fo ai mai Yesu lo na manuia. E manuia ai lau fersipi. E manuia ai le ainga. E manuia ai le whanau. Ia, talia. Langa iai le teimi o le wha aina. E iai le teimi o le wha paleina. Tātou ia whanau ia onga. E le te manuia tātou a onga ma tātou sauto tātou a onga. Se longa e te talia lo fia ai. Talia lo fia moe. Talia le teimi e te stari ai. Talia le teimi whaingata. Talia le teimi e te le moe ai. O la le aso le whaapaleina. Whai maila ia. O le mea na iloa Yesu. Na iloa Yesu le oli sa tu i ona luma. Na whaatau waa ia te ia le maa. Na whaatau waa ia te ia le me whaingata. Na le toi mana tua i esa mea ona oli wha moe. Ole oli o tu i ona luma. If we set our call. Ai mea tātou te mana na oai. O le whaapaleina. E iei fo le mea te tau ona tātou whaia. Wa tātou talia Yesu. Wa tātou woti whaatasi ma Yesu. Tātou te talia ese lawa onga Yesu. O le onga mose e whamai a tongi le maa. E alto e tongi. A po mai la latu sa sau i lau po. Ai sau Yesu whai mai o la au misiona le nei. A po mai le sipito. Tu watu i le sipito. O le ale au, le watu Yesu se au ina ia tātou mai ese le malo le langi, ese lo raina le malo le langi, ese le lalo langi le. A ola faa le lalo langi le malo le tātou. Na meta eia misa, suanga. O le se ilo wha mau lalo.
O le se whape malosi o he. Le se whape atu ia sa oe. A o le tātou ta lio tua inga o me whainga tā o mea e whape na o mai ai tātou. A tātou ta lia ma tātou woti ai. E whaatuina tātou le manuia whaatasi ma keriso. Say amen. Amen. E fia ni meo tātou ia. Whainga tāia i tātou o na tātou whaamau o lalo ai. Hallelujah. Leo watu tala whaateitai. E le mawhai o na maua le manu malo, pe ale iei se taua. A ele tauina se taua le loto mau lalo. E le whai o na maua le manu malo. A tau le taua. E te tau o na tau il tūla fono. E iai rules. E tauina i taua. Amene. Ia alal teimi whaamau o lalo. Iwai e whapena o mata tau sauno so o il tātou tamaa. E ia teimi wa ta whauina. Ua mānaia me uma. Lelei le alu whaapea te sau. Pa i le tua. Ai ai le teimi e sila fia i le tua le loto le tangata le a whaamau lunga. Te ia wa saua fiu e sue le tua. Amene. E iai le teimi e tua i tātou i lunga. E fo le teimi e tua i tātou i lalo. E sila me lo le tua o le amau lunga le loto le tangata. Amene. Tau te lei loa mai e iei teimi te sau ai, te tu watu le tai atu vinga, oh, so powerful. Powerful. Ai ei hoi aso sau ta whanau no, ta fiu whai le mawal pawa lea. Ai se, ai leo se mea ta ita o le mea lea tua. Amen, e pule ala lea tua. But I must have faith. Fa mai ale ai se whātou tua e le mawhai na fia mai lea tua ia i tātou. Hallelujah. O mea umala, by faith. Hallelujah. Ale iai se whātua na o le whānoa noa ama mea oti mea tātou te abatu. Praise the Lord. Amen. O le discipline every day. Na nei ai o na utusi e wha umatu ai. Si koe whaikau kwa la utusi le tasia o na wha mai aile lei. E pelu lam ta upe lua. Ia whai upe ono. Ua moltino mai e le tasi upu, o whapea mai. Sa e le tangata wa e manatu mai ai ia te ia. Po le atalia le tangata wa siasi mai ai ia te ia. Ua whaama wa lalo ane te isi o ia i angelu. Ua e whaapale ia te ia e le mamalu ma le viinga. Ua e tō fia fo i o ia i pule i ngā luenga au au. Ua e tu ina fo i o mea umalava i lalo ona au. O le nei, ina ua tu uina o mea uma i lalo i a te ia. Ua le tu ua e ia se mea tasi e le tu uina i lalo i a te ia. A ua leva ai nei e i tātou o mea uma lava o na tu uina i lalo i a te ia. A wā ua tātou i loa o ia o le na whaama ua lalo ina te isi angelu o Yesu lea. Ua whaapale ina i le mamalu ma le viinga. Ono le ti ngā o le oti. Ina ia o ia te ia le oti ona o tangata umai le lofa tu no le tua. Mana ia le tusi whai wai tātou. Langa na talia Yesu whai maina, he stepped down from his glory. Na ia whaamau lalo te isi fo i angelu. Wa tuu lona tangata lona tua. Ai sau. Whaamau lalo ina ia maua i tātou. A whai fo i tātou te whaia e pēna whaia ke riso. Tu isi temi o tātou mamalu. Tātou wo i lalo ina ia maua le tangata. Ma nei ale whi au i ma saini tala ura tātou ta maa. Tātou e lo le tuto tātou o le whamasino. A le tuto tātou o le whaola. Mea tonu ala. A tātou whaatau ale tangata i lona se. E se ai tātou. Ai tātou tuu i le tua. Tātou te whaola. Le ala wala saunia i le tua i ai tātou. E whaola ale tangata. Hallelujah. Amen. Oti atu whaiso. Die daily. Ina ia whai tātou ma e whaola atu. Praise the Lord. Dad,
ina tuli tātou la unga le tātou tama mai sa pati mo Yesu. Ai sau nei fai lau taulanga o lau au aunanga te sau ma le loto fia o le loto whaafitai o le taulanga volena e o inuma o le atua o Paulo nanga o foi upu ia na tala noa ele fai feau ai ele fale mai te fai tau ele fe tau il ma fau fau tangata. It doesn't make sense. Langa fai mai Paulo o au lea ti ngā ia sa uma ai te follow mai eitua o lo o mita e le se tangata ti ngā e mita o le tusi lena tusi e Paulo ia Korinito ina ua va ai Paulo ia Yesu malo tala le fai upo e valu o avoi o Paulo na lu atu e fasioti tangata e ia uone tali tonu se si ia Yesu ala na u fai atu lau tala le so se au nanga lava ele tu mau ya Yesu, it will never last. Ona failo leo au nanga fafolinga aile umi ona toya nga o me tupu la langi taimine o le whaaleanga ina o le tala lei o le tala ia Yesu wa matai ona taulea talitonu tangata ia Yesu ua le fai mea lelei foi tangata ina ngā luenga le atua ua le mita tangata e au nei le ali. They come to church when they want to come. And if they don't want to come, they don't come. Tau mawhaia lea o tonga fiti ale fili na te whasi o tia lo a inga pe alwatu la o e whaile lotu tau mawhai lava i se tonga fiti te lilo i mātua pe fia o mai la tau whanau li lotu wafo le wola fa tatu fana mai le malama tamaiti ila unga fa Samoa. All my children were born in New Zealand, but they know how to speak Samoan. Ola winga la tala voile ele fia lo ele staulanga ele fia lo ele staulanga e te le popole a petalia la fana u pele ai
Na sau ale o tamama tina whaalongolongo manuia na o la ua. Am toa le malama whana. Whai mai leo Paulo, I face death every day. But because I'm proud, I say leina mita Paulo, e tā lai talale. Langa ua wa ai Paulo le me ta ua tu. O wa foi o tala le alu Paulo, e le ilo e Paulo, o tu Yesu. Le la ua alu a Paulo isi nu mamao, e ta ua tu tangata. E pepelo Yesu na tu te whai mai ai, whatever nauti. Wa te i ai le tai ai le malama o Yesu. Pero whai atu, e le muli Paulo ia Yesu. E oti ai Yesu, halu i le langi Yesu, e le muli ai Paulo. Ole mena va ai Paulo. Na alu Paulo e fasioti tangata e fia talitonu ia Yesu. Ar te bitonu wale na luifo Yesu e whaafetau Paulo. And the day he saw the resurrection Christ, sawa mai le talitonu, sawa mai le ita i tangata e talitonu ia Yesu, sau mita ia Yesu. Mana tuala, le ala ua whaasanga Paulo i tangata. E hita i tangata ia Yesu, le ua whaasanga ia Paulo. O le la alu Paulo e tā la iai, i tangata sa au iai, e fasioti lau kersiano. O le winga lau tala voi lea e. L.E.M. E mawhainga kako hold on i le level o kaimininga i le kako loko. Because of is how I talinga. People wants to hear maola. Sa faile graduation na nafi nei. O karakum. O istangata. They have a time to come to with the Maola people. They want to enter this building. Ele se fali linga ka ko mea. Al fisili lea. Ai se linga fia tangata e falongolongo le Maola. If we hold on to the resurrected Christ. Ta ko ke ka o fi mau lo le Yesu le na to tu al fisili whatever ai peno foi atu ele vai foi Paulo ai na fasa tau lo Yesu halu ai Yesu le langi ele fa tau ele fa kau ma Paulo ana tai ele malama pa u ilalo Paulo fai mai le tala Paulo o ai lea fai mai Yesu o hango Yesu lenga e sa wa mai ai fa pe lo Paulo sole fa pe walked. I thought he's dead. I thought he's gone. Fa pe walu fa pea woti fa melo le Paulo o le vai fo la lea o le mele o ia ilo o langa yaso uma. I face death every day. Mai Paulo o a ulo te faasanga yaso uma i le oti a lea la ua fatoa o faalongo a lea i le leo o le tangata ua fiu le oki e fasi oki.
ai ola. Nanga e o ai tangata mamalu. Whaasanga i oki. Rich people, they face death. Pole ale matai maualunga. Pole ale te ofinga o le lotu. Ta ko ke whaasanga umai i oki. So even though we are not die, ka ko kele ka oko tunga mau. Ai ka ke whaasanga i me oki every day. You know, the feeling of the flesh is the feeling of death. O la ngonga o le kingo. O la ngonga o le oti. Ele le lava lo le whasoa. Te o toa pe upu ulo wala. Te le fia lo i se mea, pe te ita i se mea. O kua pe o shrink kong ulo wala. Lan me nai tupu. Nef te whaasanga i oti. If you feel sad, you're facing death. E whaasanga i whaanoa, e whaasanga i makiwa, you're facing death every day. Sili, lalfa fo. Se longa weva ai de toetu. Na vai le kelengi ngiva i lo sau loku kelengi ngiva i fukai. Kai ni umai te fia kakalo, i le tau ana ua o e ke sau le loku, i le tau nga ua o e ke sau i le aufai pese, ke le tau anga ua o ke sau drama team or prayer warriors or whatever. You do it for joy. Aisia, le wai lol fo. Aisia, whaangongo so. Le fia so. Whaari so. E te fia wa ke le whaari. As long as you are a human being, you whaari every day. O isi whaari e le tautala. Alai nofa martofi fai fe au le lotu. E whaali ia i lunga ngofoa. Ai le ka ua mainga. Not knowing. That's a feeling of death. O la ngonga nga o le uma. O le fasili, o le aritali. Whether you like it or not, you face it every day. Face death every day. Peke mga o ye peke le mga o ye yo kia le me yeso uma. Anga le ai nge Yesu. Sila peke I loa Yesu. A ele I loa lona toetu. Kere lofo pular for mea. Or ki ngā le sa wala lang. Ele inka mai ki ngā. In 1997, I was on my deathbed. So sangal na o to otol moyanga. Oliver ai tangata. Wa ula oti. But okay le over ai ka ula walking. I'm not looking at myself. I'm sick. No. O au lau te vai le atua. O iol te tu. O kele ka kalo e wha mahalolo au. E awa tau tala mai le leo ia te au. Whai atu wha mole mole tangata nei te tono le potu. E hoi wha mole mole. O whai atu lo il vaenga nei. E umana iei le potu au te vaia. Whatu, please, can you go outside? Whaintou sua tu wha mole mole.
O umai fafu. Nanta puni ale potu. O vatu ave o le nganga. O vatu le upu le tua le tabi tono le potu. O le winga o taloi. Pe ala pepar kuspa ia le tingo ato le poku le ki ka oko. Alau te vai tu. Esa vali e pei o le tangata. Le sa vali le upu e pei o le tangata. O le winga o le tala voi lea. I've seen a living word. Walk as a man. Now na uma fai mai. Tai o nga yoi lo lima lale. E o tilisias. Nga yoi lima le mai. O le siaso o so nga yoi si lima ngale nga yoi. O le siaso nga yoi le vai nga yoi. Fatu to tua e a ilunga. O le winga o lau tala. Ia makua ka ufo le oki. Wansa ki fia ile ali. Pe te oki ngehea ke lepo pole ngame. Ala winga o lau tala voi lea. O le oki ere se mea le. O le mea ki Apollo. Melana. Na liu tino tangata ile atua. Mana sau. E alu ile oti. Inga ia kaua kui le oki. O ia nga ke mwhai ang whātua e tū le oti. So whatever problem you face, me walana, tangata ia lātou te loa le toi tū o Yesu, e koe ku Yesu longa a inga ia so uma. E toi tū Yesu le leung yanga kupe, koe ku Yesu le kelo le mau whaalawe lawe, e koe ku Yesu le kelo le whaalii, o a uma me whaasanga mai. Tātou te mana umia, le atua, toi tū. Na vai lea, po la arkinga, e se arkinga a whafo, e se alimika mika kuko. Sau foi lea whai lea waunanga, e li whaalongolongo tinga, e langa le whaalongolongo tinga, langa e se alimea lai concern, iai lai whaamua mua ino na loto, mon mita mita, i te tonu ia te ia. Sau voi le whai le waunanga. Whai ai lunga le mita mita. I le whaamakalangi negative. Whaamakalangi mika mita o loko. Whamailo leo Paulo. E ui ai na uwhaasanga i le oti aso uma. Ai o te mika mita. O te au ngani a te utau ilo mita mita. Hai sa, langa ua vaai atu Paulo le kalesia. Ilo lato utalia ina. E ui ai, o isi ele karitongo. Hallelujah. Can you close your eyes, please? Thank you, Holy Spirit. Thank you for the revelation of your word. Ole mele fa umi ele au nanga maola. Yesu. Ona wa matu wiloa. Lo tu. Peti ngale au nanga wa matu wiloa lo tu. Bless your church, Lord. Was such a blessing for you to show them that you are the resurrected Christ. Ina ia mita tangata au auna. Langa ti ngā le tino. E ti ngā la ngono le tino. Ai o te tu. E mita le tangata le titono. E wha popo le malosi au aunai. Le malosi lea. A mata watu e au auna. O le taulanga e manongi i aurunga. O le taulanga e te fia i ai. Let your resurrection
Tātou o tangata, we are human beings. E iai o tātou langona whare tangata. We have feelings in the flesh because we are human beings. Tātou te whanoa noa, tātou te le ono sai, tātou te ita, tātou te popole. O a umala ngona o le tino. Cristiano, ngona na o le oti. Me valana, sau ai le lotu. Ai au mai a la ngona na, ai se langa o le tangata o le tino. Vanga nai, e te ilo mita mita. Ilo tangata liton. Ona, e te masa ni le leia ya Yesu to e tu. Na vailea na whaatupu tangata na whaanoa noa I lo toi le whare pēna e sau e o te tāwari ai makua sui ar taimi ki ngofo I luma o le atua walua e lo tangata li tito wale inoa e lo tangata li tito le ti ngā lo tangata li fafu wale inoa e lo tangata li tito le oti le la ngona e lo tangata le fafu. Langa o lewa e mita mita ia Yesu. Na vai lea, ai vivi. Pea kele mea la ia ke oe. Pea wakali lau ka talo ma le ase mea o e mana o ai. Ai le ilo le ai. O le tu paulo fa pui pui, ala mika mika ai. La loka tino, la ki ngan kingo. But because his real person, his inner being, belongs to Christ, the resurrected Christ. Yesu to etulna, tahuaya, ai inaya te oi, ilo tangata laiston. Sing it again. Let your resurrection power fill me this hour. Let's all stand. Jesus, be Jesus in me. Jesus, be Jesus in me. No longer me, but thee. Let your resurrection power fill me this hour. Jesus, be Jesus in me. Tumana whamanuia ia te oe le tai aona nei. O le whamanuia. Ono lau au nanga. Ele tuli se I whai te tonu le lotu. O lau au nanga whata mā I le ainga. O lau au nanga whati nā I le ainga. O lau au nanga whata li. Your service being a child in the family, being a husband and a wife in the family. Take this as a sacrifice. O lau tau langa E ave I le atua. Na vai lea. E ese lo wha maongi lau au nanga na. A e sau foi lai le lotu. O oe o le atalii, o le afafine. A le atua. Your coming to church is very important. And that's the best sacrifice you can take. You can make it. O lau au nanga na te whaia I le atua. E le tuli se iei se tofi o le lotu ia te oe mau. E te tua I le mena na te iai.
Ma si ia e lo loto I le atua. Ma fei loa I atu lo wanganga I le atua. I le mita mita. E te le fai taua I eni ti ngā o leo langa. E te fai taua I mita mita. Te le fai taua I eni mativa. Ma se le maua o se mea larorangi. E te fai taua I ai. Le oli oli o lo loto. Ai sea. Fa mai lo leo Paulo. O ke loa ai. O ke loa fo ithia ai. O te mika mika o mai me lua. Pe maual me ai pele, maual me ai. Hai sea. Ele mawhai ai me ai na whanga lo tangata. You're a real person. You can't feed your real person with the food of this world. Right? Hallelujah. Se concentrate leo oe. Ilo tanga tale tutu. Lete mita mita Yesu. Ko siro ka ko lima fa ke Yesu Yesu. Fama alo mai au te mo titi ngai ke fa di ai. Wo le fa ava ai tu ya te oe wo le mita mita ilo loto. Awa mo le alu lo ma fa fa ngai me. Ka su e ngai la rolangi. Please Lord Jesus help me. Si lo lima ma fa tai le tu. Fai le tu fa tai mo la upu mo. Let's sing it again. Tama mato te whaamaua lalo i uluma. Awa o manatu ane i o tangata. Sei longa i maua mea whato a mato whai mele lei a te oe.
Se ilonga malia o matou loto to a fai mele leia te oe. O le mefo i leo lea laina manu malo ma ila ngona o le tino ma matou whaasanga i le oti a so uma. Ma tau au ina uma ilo matou wha moe moe. Lord Jesus, we thank you for your word today for us. Po le ale ita na ita i saulo. Ai ina ua va ai a te o Yesu. O ina le ana mita ilo na loto. Po ati ngā o le tino. Hawa mita lo na loto. Wana mau o le tali. O le oti. Wana maua le tali. E whaasanga tau i le oti. E manu maa loa i le oti. E manu maa loa i la ngona o le oti. Tui nātu lawa kalesia o maumanuia. Na ia moni lo mātou oli a te oe. Pe langi le lei le aso. Pe so wā le aso. Whatever situation we face every day, Father, we thank you for Jesus. That's why we love to preach Jesus. Mele mātou te fia i tā lai o Yesu. Langai ola al tangata. Asa uni tangata e oti. Na o le tangata na tatalia Yesu. Na o le tangata e fia ya Yesu. E whātua ya Yesu. E manu malo i le oti. Hafutailu mātou atua nei tai au. Haftai lava no tau whana winai mātou. A wana mātou whana nau mai le amatanga o mātou o whana nau o le tosa. A e sila te tota mai te le fia le tangata. Nā leina tau mātou o whana nau o le tosa. But now, we are children of faith. Mātou o whana nau o le whātua tua. Ina ua mātou te lia o Yesu. E ve mali I mawhaola ilu mātou. Haftai ilu mātou atua nei tai au. Tui nātu lau kalesia e o maumanuia. Ai o mātou lunga lau manuia. Le atua tama. Le alofa o loo I ake riso Yesu loa. Mawhitai nei mātou lau nganga pa ia nei o le whawavau lama. Si loro lima mawhai atu amene Yesu. O aunu nei mo oe. I love you. In your name, Jesus. Amen. God bless you. And you may be seated. It's a
tele